Ya, teman-teman, saya akan berbagi sedikit tentang pengalaman bersama dengan ekoenzim atau EE. Anak saya Marvel sakit hari Rabu, sakit panas dan batuk. Panasnya suhu badannya 38, 39, lumayan tinggi di mulai dari Rabu, Kamis, Jumat siang panasnya lumayan tinggi ya 39 itu. Terus saya ingat, saya mentor saya Bu Gung, saya tanya apakah dia punya pengalaman tentang ekoenzim menyembuhkan sakit panas dan batuk apa tidak. Dan mentor saya dikatakan bahwa dia punya pengalaman tentang itu. Lalu saya tanya bagaimana caranya, Bu. Lalu dia menjelaskan caranya dengan WA, tapi dia juga telepon. Langsung saya praktekkan dan ternyata caranya adalah untuk ekoenzim bisa menyembuhkan atau membantu penyembuhan batuk dan panas adalah EE itu campurannya sesuai dengan aturan 1:100. Itu disemprot di kepalanya seperti ini sampai batas, sampai ke basah kepalanya, dan juga semprot di badannya. Terus dikumur ya, pakai dikumur sesering mungkin. Dan puji Tuhan setelah saya terapkan itu, saya mulai dari siang jam 3 itu saya semprot dan juga saya suruh kumur, panasnya langsung turun sampai tadi malam dia bisa tidur nyenyak, dan sampai pagi sudah tidak panas lagi, sehat ya. Itulah sedikit manfaat dari ekoenzim. Tapi sekali lagi, hanya Tuhan di atas segalanya, kuasa Tuhan di atas segalanya, tapi Tuhan bisa memakai banyak sarana untuk kesembuhan seseorang. EE memang hebat. Salam ekoenzim.